Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang Bunda Aubi mau review balsem telon Tresno Joyo. Balsem ini bagus banget loh buat anak bunda-bunda yang sedang batuk atau pilek. Tapi ini untuk anak di atas 2 tahun ya bunda, nggak boleh dipakai untuk anak di bawah 2 tahun. Karena Bunda Aubi coba tuh ini hangat banget. Jadi kalau dipakai buat anak di bawah 2 tahun tuh ditakutkan kepanasan gitu ya. Kalau untuk anak di atas 2 tahun sih hangat ya. Enak deh pokoknya. Di sini ada keterangannya membantu menghangatkan tubuh sekaligus melegakan hidung tersumbat akibat gejala pilek dan batuk pada anak. Ini dia nih, balsem telon Tresno Joyo. Ini bagus banget, ampuh banget. Kakak Areta tuh kalau batuk pilek pakai ini tuh langsung enakan batuk sama pileknya tuh. Teksturnya seperti balsam pada umumnya ya, nggak lengket juga nih. Tuh, harumnya harum banget. Bener-bener kalau kita hirup tuh bener-bener melegakan tenggorokan loh bunda-bunda. Balsem telon Tresno Joyo. Dan ini bukan cuman buat anak juga, kayaknya bisa deh, soalnya Bunda Aubi juga pernah nyoba ini waktu batuk pilek kemarin, nyoba pakai ini. Dan itu enak banget. Cara pakainya cuman gunakan pada dada, leher, dan punggung. Gitu aja sih, seperti balsam pada umumnya. Dan ini tuh lumayan bagus, bukan lumayan ya, bagus juga sih. Dan yang pasti harganya ini nggak mahal. Kalau di tempat Bunda Aubi cuman yang ukuran besar segini, yang ukuran 40 gram ini 17.000. Oke, cukup sekian review dari Bunda Aubi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.